Вӗсем аслӑ шкулта сессирен сессиччен мӗн тумалла тесе пуҫ ватмаҫҫӗ. Социаллӑ проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ форумсенче ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Вун-вун ыркӑмӑллӑх акци ирттереҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен кунӗнче Чӑваш Енри чи хастар ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Чӑваш Енре 62 пин ытла студент ӑс пухать. Вӗсенчен ҫурри ытла аслӑ пӗлӳ илет. Ҫамрӑксене пахалӑхлӑ вӗренӳ пама патшалӑх ҫулсерен пысӑк тимлӗх уйӑрать. Культурӑпа искусство институтӗнче, калӑпӑр, пулас артистсем валли юрӑ-кӗвӗ класне, вӗренӳ театрне ҫӗнетнӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем валли ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсене йӑлтах улӑштарнӑ. Республика бюджетӗнчен ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Студентсене уяв ячӗпе саламланӑ май вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫулсерен ӗҫ отрячӗсем тата ыркӑмӑллӑх организацийӗсем ӳснине палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 50 пине яхӑн волонтер. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ыркӑмӑллӑх ӗҫне халалланӑ икӗ проект Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Чӑваш Енри юн донорӗсем пуҫару пирки маларах куракансене пӗлтернӗччӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем юн паракансен станцине ытларах ҫамрӑксене ҫӳреме явӑҫтарасшӑн. Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче вӑй хуракан Людмила Алексеева вара ӗҫлекен яш-кӗрӗме хӑй ӗҫ вырӑнӗсенче пӗрле пухӑнса обществӑшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума хистет. Паянхи тӗлпулура та ҫамрӑксем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем ҫынсене инкекре васкавлӑ пулӑшу пама вӗрентме те, йывӑр чирлекен ачасене пулӑшма та хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ проектсене ырларӗ, ҫамрӑксене вӑхӑта яланах усӑллӑ ирттерме, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма сунчӗ. Вӗренӳре те республикӑпа ҫӗршыв пурнӑҫӗнче хастар хӗрсемпе каччӑсене Михаил Игнатьев Тав хучӗсемпе тата ятарлӑ стипенди панине ӗнентерекен хутсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов.